Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay-bayan. Gapo iti napigsa agen ginet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay ng iti 5 metro. Amuan no adda dagiti piggad nga senyales ti daluyon iti kabay-bayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kaykayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen gened alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rudor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed, iti igid ti baybay kalpasan ti genggened. Mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Panawan ti nagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaammo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan ang natalgeden ti sitwasyon. Amwen no adda mapukpukaw a kabagyan ammo wenno kabarangayan ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekreknaan na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet wenno alikamen sakbay alukatan ti linya ti kuryente. Kitaen analaeng ti pagtaengan wenno balay no adda dagiti nadadael a paset na kenno kasapulan a masimpa dagitoy. Ti panang irogi kadagitoy nga produkto ket gapo iti tagtaga inop nga nakita dagiti nangaramat nga saan nga amamo nga bababae kas kada lalaki ket pinaramid ko dagitoy gapo ta kahit nga makita dagiti nang usar ket isumet ti tao gayam ti mangusar so ti nakairogyana dagiti nga kwa nga panakaaramid na. Dagito inspirasyon dagito tapno ado ti mang ammo tapno umayda ta isupay ang kwa pang sapulan. Ada ti kahit nga saon dagito ta no mausar ka dagiti pagpaboya ket makita met ti pagsayaatan na ken ibongan na. No dagito ket tapno saan nga mapukaw no ada dagiti mayat nga mangsuro umay dalata ket may suro kadakwada sa kaminto agsasarita no kasano ti kastada nga agaramid. Dapay dagiti daduma nga produkto kas kumaka dagiti kasay kas kada sulibaw tamar aramat ngamin dagito iti entertainment uno pagpiesta uno na duma-duma nga pagpaboya. Ang kwakas kasigodan dagiti IP ano dagiti disenyo ado no dagiti makikita dito dragon kaskada bilit mabalin mo dagitoy built bags, dagitoy backpacks,
kas kadada dumapay nga makunang nga pasit dagiti laga. Oray anya nga disenyo kabailan dagiti nga pataudin. Ay katuan apo no dagiti makakita ay siwawaya kayo latang awisen tinumuti biyang ta danunan dagito no ada kasapulan. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Naimbag nga oras kailian na tingay danon mi kada kayo dagiti damdamag iti daytoy gundaway babaen ti Tiradpas damdamag agsapa. Mangiganyo daytoy ti 693 Radyo Tiradpas ken mabuyayo ti DCTP Digital TV. Dagiti damdamag naituding nga dinggen ti Sandigan Bayan 6th Division ti kiddaw nga precautionary hold departure order wenno PHDO kontra kini Senador Francis Escudero. Ti aplikasyon ket inpila ti Office of the Ombudsman kontra kada Escudero ken ti negosyante nga ni Maynard Ngu may naig ti mapapati nga anomalya nga maimbestigaran iti pondo dagiti flood control projects. Iti schedule ti Sandigan Bayan 6th Division mangrugi ti hearing ti alas 8:30 no ti bigat no maited lapdan ti PHDO ti panagruar ti Senador ti Pagilian bayat ngagtultuloy ti investigasyon. Kabayatan na pinasingkitan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ngagtalinaed nga prioridad ti gobyerno ti kaadda ti disente ken bukod nga pagtaingan para ti tunggal Pilipino iti baet tagdama nga krisis ti enerhiya. Sigon iti Presidente agtultuloy dagiti housing programs nga maipaay ti namnama ken dignidad kadagiti agkasapulan nga pamilya. Impasigurado na pay nga saan nga isardeng ti gobyerno ti panangipay ti serbisyo publiko uray anya dagiti karit nga sangsangwen. Kabayatan na sa nga gasot ket 8 wenno 108 nga pamilya nga Manileño iti nakaawat ti tolbek na ti baro nga balay babaen ti City Vertical Housing Program ti lokal a gobyerno ti Manila. Naisiyang ka ti turnover ceremony ti bulwagang Gat Antonio Villegas nga indauluan ni Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso. Kadwa na dagiti nadumpay nga opisyal ti syudad. Karaman ka dagiti benepisyaryo ti 49 nga staff manipod ti Manila Health Department ken ospital ti syudad ken 59 nga napiling nga walk-in raffle awardees. Tunggal pamilya kat nakaawat ti 2 nga kwarto nga unit ti San Lazaro Residences. Sigon kini Mayor Dumagoso napateg ti disiplina ken umno nga panangaywan tapno mataginayon tinanayas na talged ken komportable nga panagbiag iti baro nga pagtainganda.
Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy tirad pas damdamag agsapa. Personal ngay matunan kinainget ngay monitor ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board wenno LTFRB. Babaeng kini Chairman Attorney Vigor Mendoza II, ti may kadwang aldaw ti panakipatungpal ti fuel subsidy program kadagiti taxi drivers nga saan nga nairaman iti napalabas nga listaan. Iti mensahe ni Regional Chairman ti Manila Taxi and Regional Association wenno Mantra, Samuel Ramos Jr. nang yibkas daytoy ti panagyaman na iti serbisyo nga ipapay ti ahensya kadagiti taxi drivers. Nasurok nga 1,000 nga taxi drivers ti nakaawat ti fuel subsidy kaya nagiwarwaras pa lang ti LTFRB ti tulong babayan ti LTO Central Office Activity Center tapno masiguradong may kan-amin nga kwalipikado nga benepisyaryo iti may tutup nga tulong. Kabayatan na impakam mo ti Department of Energy wenno DOE ngagtartaray itan ti 5 wenno agan andaren ita ti 5 nga renewable energy project nga makaypay ti kanayunan nga supply ti kuryente iti pagilian. Sigon kini Energy Secretary Sharon Garin, daytoy ti mangkisay iti epekto ti pagilian ti agbaliw-baliw nga presyo ti imported fuel bayat nga may tandudo tinadaldalus ken natalkalged nga sistema ti kuryente. May naig ti daytoy tinapagtipon nga kapasidad da ket 128.8 megawatts nga pasiti target da nga mangragpat ti 25 nga renewable energy storage projects sakbay ti panagibos ti bulan. Dagiti baro nga nalukatan nga pasilidad ket mayraman dagiti proyekto ti solar ken biomass ti Hermosa, TAP, Cordon ken Arayat. Ti Energy Department ket adaan ti dagop nga 1,741 megawatts. Kastadyat para ti daytoy nga Abril nga dagiti dadumapay nga nabati nga proyekto ti maudi atukad dagiti grid integration. Agtultuloy pa lang, di pa nakaidandanon. Kada kayo, ti detalye, dagiti damdamag, dito'y tirad pas damdamag agsapa. Pinainget ti Philippine National Police ti addangdang amang bantay. Kadagiti komunidad iti entero nga pagilyan. Daytoy kitapno malapdan ti agbaliw-baliw nga taktika dagiti rebelde iti panang parigta kadagiti miyembruda. Kalpasan ti panagraira ti enkwentro ti Tabuso, Negros Occidental, idi napan nga lawas. Sigon kini PNP Chief Police General Jose Melencio Nartates Jr., nainget nga bantayan dati garaw dagiti rebelde nang runa dagiti kaming ti vulnerable sector. May palagip nga sa 19 nga kaming ti NPA pakiramanan ti 2 nga PhilAm, tinatay tinasang encounter kastamot da UP State or Student Councilor Alaysa Alano ken abogado RJ Nicole Lidesma. May nagtinitoy binilin ni Nartates dagiti aming nga police units iti Negros Island or Negros Island Region apay ngeten ti presensyada ng runa kadagiti lugar nga danti dakkel nga pangta ti peggad. Including the Department of Agriculture, Philippine Secretary Francisco Chu Laurel Jr., dagiti may naig nga unit ti Department of Agriculture nga mangisagana iti worst case scenario gapot ti pangta ti panagsubli ti El Nino phenomenon itangatawan. Partikular ti panang monitor ti masagana Rice Industry Development Program ken ti Philippine Rice Research Institute wenno PhilRice iti epekto daytoy iti lokal nga sektor ti bagas nang runa ti posibilidad ti moderate to strong wenno uray super nga El Nino. Sigon iti datos ti pag-asa, adda 92 wenno 92% nga posibilidad ti El Nino episode based ti ENSO outlook no agtultuloy ti bara ken kinakurang ti tudo manamnam mga bumasit ti produksyon ti pagay iti pagilian. Original nga panangmatmat 20.28 million nga metriko tonelada, adjusted projection 18.6 metric tons saging gana ti 18.8 metric tons no agtultuloy tinangato nga presyo ti krudo ken abono agraman ti tikag. Gapu ti posible nga panagbaba ti apit manamnama nga umado ti kasapulan nga panagangkat ti bagas
manipod 4 million metric tons sa ginggana ti 4.8 million metric tons. Tapno agtultuloy iti umdas nga buffer stock iti pagilyan. Tapno maksayan ti panakadadail ti panagbiag dagiti mannalon ken ekonomiya imbilin ni Secretary Chu Laurel TDA dagiti sumaganad. Optimize irrigation panakilangan ti National Irrigation Administration para ti umno nga panakailatag ti padanom. Solar power irrigation panang papartak ti panakaiwaras dagiti solar powered irrigation system tapno maksayan ti gastos ti krudo ken kuryente. Craft shifting panang parigta kadagiti mannalon nga munang agmula kadagiti apit nga babasit ti kasapulan ti danom kasi ti mangga kadagiti lugar nga dan ti nakarong nga tikag. Estratehiya ti panagmula panang revisar ti planting calendar nga naibasar kadagiti production ti tudo iti pag-asa. Malagsid ti klima kitain pa iti di iti epekto ti tension ti Middle East nga nangipangato ti presyo ti abono ken petrolyo. Ti bulan ti Mayo ginggana ti Hunyo kat may bilang nga peak ti panagsagana ti daga no sa dino ti kapigsaan ti panagusar ti gasolina para kadagiti traktora ken ramit ti talon. Dagiti nga dangket paset ti direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. tapno masigurado ti seguridad ti taraon ti pagilyan iti bait ti agbaliw-baliw nga klima ken pangta ti sangalubungan nga merkado. Kabayatan na indawluan ti Department of Environment and Natural Resources ti formal nga panakalukat ti ASEAN Climate Week 2026 nga panggepna nga papigsaen ti panagtitinulong dagiti kamang nga pagilian ti Association of Southeast Asian Nations kontra iti epekto ti panagbaliw-baliw ti klima. Iti maysa nga press briefing impaganitget ni DENR Secretary Juan Miguel Cunha nga itandudo ti ahensya ti people-centered approach nga mangipamaysa iti panangikapet ti adaptation ken resilience iti national planning panangipangpangruna kadagiti solusyon nga naibasar iti ecosystem panang sungbat ti panakapukaw ken panakadadael ken panang salaknib kadagiti komunidad nga naapektaran ti panagbalbaliw ti klima. Sigon dagiti session ti ASEAN Climate Week ket mayraman pa ti discussion may papanti biodiversity ken climate change interconnections iti ASEAN panakapukaw ken panakadadael ken komprehensibo nga panang tarawidwid iti peggad nga panggepna timang pataod kadagiti konkreto nga wagas ken rekomendasyon. Sigon iti sekretaryo, panggepda timang pataod tinalawag nga output agraman tinapagtitipon nga report may papan kadagiti prioridad ti rehiyon para tinaparpartak nga panagtignay maipapan iti klima. Itampok ti inaugural session ti high-level dialogue may papan iti panakapatungpal ti NDC iti ASEAN. Dahiti ket na ikedeng nga tumabuno babaen dagiti panakabagi manipod kadagiti kaming estado ti ASEAN. Wano ASEAN ti sekretaryuda iti ASEAN dagiti kasosyo wano karaman ti panagduras kasi ti ASEAN Development Bank ken dagiti pa eksperto manipod iti akadim kagimungan sibil ken ti pribado nga sektor. Kabayatan na ti pakasaritaan ti Philippine Herbal Medicine nga pito-pito. Iso ti kaunaan na mapagtalkan nga epektibo ken traditional nga dang nga mangagas kadagitintay saksakiten. Idi ti pito-pito ti pinaka-epektibo nga herbal ket narigat a masapulan nga kumpleto. Ngamitan adan iti kadagiti wenno kitan masapul pala nga paborkam kininumen tapno maagasan dagiti na dumadumang sakit ngamitan addan ti herbal capsule na. Ti pito-pito ket addan iti kapsula pinapartak ti panaginom pinadaras ti epekto mas nabilbileg ken kabailanen ti panakaagas dagiti marikrik na. Ti Mailbent pito-pito herbal capsule ket maysa nga 8-in-1 herbal capsule nga napagtitipon ti bileg ken laing na. Red alingatong santon mangustin, epektibong serpentina panyawan makabuhay, turmeric wano orange nga laya, sambong banaba lagundi. Isu nga para tinatural nga proteksyon, prevensyon, solution ti problema. Iti na ngatong nga kolesterol, uric, creatinine, sakit ti puso, kidney, dalem, bara, lumlumteg wano bukol-bukol,
bato, kanser, napartak amabanog, ken mawanan pigsa, wenno agkakapsut. Agusar ti pito-pito herbal capsule. Mamitlo ti kadaldaw, sakbay wenno kalpasan ti panangan. Sa pito-pito plus herbal capsule, katawan ay protektado, kalusugan ay garantisado. Dagiti produkto ti pito-pito, herbal capsule, herbal coffee ken herbal oil. Magatang yo dagitoy kadagiti sukiyo nga butika. Iti Tagudin, Ilocos Sur, KGT Pharmacy, Aloha Pharmacy, ken Borje Pharmacy. Iti Santa Cruz, Ilocos Sur, Premels Pharmacy. Farmasya Monlay Same, ken Carilin Pharmacy. Iti Santa Lucia, Ilocos Sur, Agasco Pharmacy. Premels Pharmacy, ken Archangel Drugstore. Iti Candon City, Clemens Drugstore, Butika Liwayway, Carl Brills Drugstore, San Peregrine Pharmacy, Lucky Med Pharmacy, ken Jerimodes Pharmacy. Iti Santa Maria con San Esteban na Prials Pharmacy, ken iti Santiago, Ilocos Sur, Kalugaran Pharmacy. Adado pa nga detalye dagiti damdamag, dito lagtirat pas damdamag agsapa, idanon mi kada kayo kalpasan, nagiti pakamo. Love for all team, dahil sinabi ko ng asawa ko, we should bring medical services closer to the people. And so for the last week or so, the Love for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, the municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ko ng Mayor Liliong, sa iba na lang kasi set na daw sila sa Candon. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. At libreng gamot para sa lahat. Maysa kami nga napili. Ta dakkel unay nga tulong daytoy ta libre amin ang laboratory, X-ray and everything, pati dental, and of course the agas. Nasaya at sir ta natulungan da kami nga marigrigat adumot tinanai paranod na kanyame. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine iti panakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Ta syempre siguro amuda nga mas kailangan mi dito ngamin iso nga impayegda dito yan. Considering dayjay ni biyahe ngamin on iso nga thank you very much. Thank you very much. Namin sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. And thank you also to especially for the Love for All program spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday, and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Una ita inyag ito ni First Lady na ito Love for All. At makita tayo mati kaaduti tattao nga may para tira ito yung programa na medical mission kan adu pa kita other agencies, national agencies nga may makipagtulong pa ikati programa da. Amo tayo met nga dati nga programa na apo ket adu iti matultulugan na ket naswerte tayo ta ditoy met probinsya ting Ilocos Sur nang rona ditoy syudad ti Candon ti napili da nga aramidan ditoy Love for All. So adu manen
iti kaprobinsaan tayo nga matulungan no panggap di kito nga serbisyo iti gobyerno. May dalang pang heart disease, lung disease, cancer at stroke. Kaya mag-quit ka na, kaya mo yan, huwag nang mag-smoke. Hindi kulang sirang ngipin at mabahong hininga. Alam mo kung anong cool, kapag may bisyo, free lifestyle ka. Stay fresh, stay healthy. Kahit kailan hindi kulang pag-ibig. The best, kapag healthy. Ang kalusugan ay walang kapalit. Huwag ka nang magyosi, huwag ka nang magyosi, huwag ka nang mag-vape, huwag ka nang mag-vape, huwag ka nang magyosi o mag-vape. Quit ka na before it's too late. Don't fool yourself with smoking or with vaping. Call sa quit line 1558 1558. Huwag magpaloko, huwag magyosi, huwag mag-vape. Siguraduhin healthy ang inyong pamilya dahil bawat buhay mahalaga. Let's wander Baguio's Evergreen Parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the starling. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour. Agtultuloy ti panakadandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy tirad pas damdamag agsapa. Iti deti agundaway amuan tayo ti sasaaden ti panawen manipod iti pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, April 28, 2026.
Wala pa rin naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. At patuloy ang pag-iral ng easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nagagaling sa Dagat Pasipiko dito sa buong bansa natin. Ito po yung nagdadala ng mainit at maalinsangan na panahon sa malaking bahagi ng ating bansa, liban na lang sa makikita natin sa ating satellite imagery na kumpol na kaulapan sa ilang bahagi ng Mindanao. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, asahan po natin ang maaliwalas na panahon, bahagya hanggang sa maulap na papawirin. Pero asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon. May mga posibilidad ng isolated rain showers o kaya mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Katulad po nung nangyari kahapon, meron po tayong mga isolated na rain showers at mga localized thunderstorm dahil dito sa Metro Manila at mga karatig lugar po natin. So, posible po mangyari po ulit ito ngayong araw. Kaya ugaliin po natin i-check ang mga website ng Pag-asa at social media pages para sa mga nilalabas na thunderstorm advisory. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 25 to 35 degrees Celsius. Sa Lawag, 25 to 33 degrees Celsius. For Tuguegarao, 24 to 37 degrees Celsius. Baguio, 17 to 25 degrees Celsius. For Tagaytay, 23 to 33 degrees Celsius. At Legazpi, 25 to 32 degrees Celsius. Para naman dito sa may Misamis Occidental, Lanao del Norte, Lanao del Sur, Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur, pati na rin sa may Zamboanga del Norte, inaasahan po natin yung mga kalat-kalat na pag-ulan dulot na itong easterlies. Para naman dito sa may Palawan, Visayas at nalalabing bahagi ng Mindanao, asahan naman natin ang maaliwalas na panahon, pero yun din po, asahan din natin yung init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon. May mga tsansa po ng isolated rain showers at mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Calayan Islands at Puerto Princesa, 26 to 34 degrees Celsius. For Iloilo, 26 to 33 degrees Celsius. Cebu, 27 to 33 degrees Celsius. For Tacloban at Cagayan de Oro, 26 to 32 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 33 degrees Celsius. At Davao, 25 to 34 degrees Celsius. Para naman sa ating heat index na nilabas kahapon, nakapagtala tayo ng 40 to 42 degrees Celsius dito sa Metro Manila. Pinakamataas nating naitala ay 46 degrees Celsius sa dalawang lugar, which is sa Puerto Princesa, Palawan at Dagupan, Pangasinan. Sinundan ito ng 44 degrees Celsius sa Sangli Point, Cavite at Cuyo, Palawan. Para naman sa ating forecast na heat index ngayong araw dito sa Metro Manila, 40 to 42 degrees Celsius. At ang pinakamataas natin posibleng maitala ay 44 degrees Celsius. Dito ito sa Sangli Point, Cavite at susundan ng 43 degrees Celsius sa tatlong lugar, Dagupan, Pangasinan, Puerto Princesa, Palawan at Butuan City, Agusan del Norte. Pinapaalalahanan po natin yung mga kababayan po natin, yung matinding exposure po sa init ay meron po tayong risk sa ating kalusugan. So ugaliin po natin uminom ng maraming tubig, iwasan po natin lumabas ng tanghali hanggang hapon at kung hindi po natin maiwasan ay magdala po tayo ng pananggalang sa init katulad na rin po ng payong. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards na ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:35 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:12 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Okay. Isurya po ti latest nga sasaden ti panawen manipod iti Pag-asa. Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag dito'y tirad pas damdamag agsapa na ituding nga dinggen ti Sandigan Bayan 6 Division tikit daw nga precautionary hold departure order wenno PHDO kontra kin ni Senador Francis Escudero. Ti aplikasyon katinpila ti the Office of the Ombudsman kontra kadag Escudero ken negosyante nga ni Menard Ngu may naig ti mapapati nga anomalya nga maimbestigaran ti pondo dagiti flood control projects
Security schedule ti Sandigan Bayan 6th Division, mangrugit ti hearing ti alas 8:30 ti bigat. Numayted lapdan ti PHDO ti panagruwar ti senador, iti pagilyan bayat nga agtultuloy ti investigasyon. Ada dupay nga detalye dagiti damdamag dito lang tirad pas damdamag agsapa idanon mi kada kayo kalpasan dagiti pakaamo. Our teams who will be competing on Tuesday. Jerry Rigo, Joe Sandberg, Choco Moto, and Lopez. I'd like to welcome all to London City. Thank you to the President, for allowing us to host the PBL in London City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to London City. Let's wander Pampanga's culinary scene. Known as the country's culinary capital, Pampanga is a regular stopover for foodies, where culture and cuisine combine into the unique fusion of flavors of vibrant Kapampangan dishes. You can fill up on the colors alone. There's so much to sample, especially when you're in a foodie hotspot like Pampanga. Find more Filipino flavors in your next virtual tour. Ngayong hapon, binibigyan natin ng parangal ang maating makukulay na float at festival performances noong nakaraang araw ng kalayaan. Dahil ang bagong Pilipinas ay hindi lang tungkol sa pagsulong. Ito rin ay ang pag-aalala at pagbibigay halaga sa ating pinanggalingan. Your creativity, your passion, the spirit that brings depth and meaning to who we are as a nation. Kaya't salute. Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy tirad pas damdamag agsapa. Pinasingkitan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga agtalinaed nga prioridad ti gobyerno ti disente nga pabalay ngem kasangwanan dati nga damag alawatin tayo mampay ti maysa nga live report manipod ti Roar. Partner Nick, naimbag nga bigat mo partner, go ahead. Go ahead partner. Medyo saan nga napintas, J signal na. Okay, agtultuloy po ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy tirad pas damdamag agsapang.
Pinasingkitan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga talinaed nga prioridad ti gobyerno ti kada ti disente ken bukod nga pabalay para ti tunggal Pilipino ti bayet tagdama nga krisis iti enerhiya. Sigon ti Presidente agtultuloy ti implementasyon dagiti housing program nga mangipay tinamnama ken dignidad. Dagiti mangnamnama iti dignidad kadagiti agkasapulan nga pamilya, impasigurado na pay nga saan nga ay sardeng ti gobyerno ti panangipaay iti serbisyo publiko uri anya dagiti karit nga sangsangwen. Kabayatan na sa nga gasot ket 8 nga pamilya nga Manileño tinakawat ti tulbek ti baro nga pagtainganda babaen iti City Bernalbor Housing Program ti lokal na gobyerno ti Manila. Kabayatan na personal nga imatunan ken nainget nga i-monitor ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board wenno LTFRB. Babayin kini Chairman Attorney Begor Mendoza II ti may kadwa nga aldaw ti panakay patungpal ti fuel subsidy program kadagiti taxi drivers nga saan nga nairaman iti napalabas nga listaan. Iti mensahe ni Regional Chairman ti Manila Taxi and Regional Association wenno Mantra Samuel Ramos Jr. nang yibkas daytoy ti panagyaman na ti serbisyo nga ipapay ti ahensya kadagiti taxi drivers. Nasurok nga sangaribo nga taxi drivers tinakaawat ti fuel subsidy ken agiwarwaras paylaeng ti LTFRB ti tulong. Babay ni ti LTO Central Office Activities Center tapno masigurado nga may amin nga kwalipikado nga benepisyaryo iti maitutup nga tulong. Agtultuloy palaeng ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag dito palaeng tiradpas damdamag agsapa. Impaka mo ti Department of Energy nga addaitan nga agtartaray ti 5 renewable energy project makapay ti kanayunan nga supply ti kuryente ti pagilyan. Ngem kasangwanan dayta lawatan tayo ti maysa nga live report manipo di Tiruar. Partner Ronald, go ahead partner. Thank you very much partner Jerry. Napasama kiti panang raid iti illegal gambling agaro pala stress media iti di Malang Kalman sa San Fernando City, La Union. Dagiti na tumug nga tattao may sa lalaki 56 anyo sa sawaan, tricycle driver at taga San Fernando City, La Union. May sapay lalaki 56 anyos na sawaan, tagilako taga San Fernando City, La Union. Then may sapay lalaki 50 anyos sa sawaan na wanang titrabaho at taga San Fernando City, La Union Matlaag. Basari ti report si PNP dagiti kamang sa San Fernando City Police Station. Iti tinangisiangkat kan illegal gambling operation tinadakama ka lugar. Ang nagresultan ti panakatumag kung ano panakatiliw dagiti nadakama ka violators sa dagito kat akto nga gaayam da iti legal atugal atong it. Nakumpiskar ti data kanito iti may sa nga set ti playing card then may sa 150 pesos tinaduma-duma denomination. Dagiti nadakamat nga ta violators kat naiswan dati citation ticket para iti panaglabsing da iti City Ordinance number 1970-03 ada gitoy ket nangi latag moten iti piansada para ti temporaryo panakawaya-waya da. Sa kabayatan sa Bali Paydamag ti panagareso ti wanted na tao garo pala sa East Jess iti Malum di Malum Rumabi di ono sadyay Bawang La Union. Babayan kay dagiti kamang ti Bawang MPS ken dagiti kamang ti La Union Provincial Investigation Division Management Unit. Ti akusado may sa lalaki 46 anyos mekaniko at taga Nagilian, La Union. Nakamagdati babayan ti Bilog Tiwaran Obares may kapo iti panaglabsing na iti Article 286 iti Revised Penal Code taas nga amendar babayan iti Republic Act 109-515. Naimandi ti kaso under criminal case numbers 10582 anapetyan di March 9, 2022 kung rekomendang agpiyansa ti 36,000 pesos para ti temporaryo pan nakawaya-waya na at akusado kataday tatati custody ti Bawang Municipal Police Station. So di sa Bali Pedamag dito na arresta rataw kaputan na alan iti 2 gramo iti mapapati asyabo agro palas 8.50 iti rabi sa jay Bawang La Union.
Ti suspect may isa lalaki 21 anyos sa Baro at taga San Fernando City, La Union. Na isa ang katanda ito ti bypass operation na grupo alas 8:50 ganat alas 9:45 ti Rabi. Babaan kadagiti personnel iti Bawang Police Station, kadwada dagiti kamang Regional Investigation Division Pro 1, La Union Provincial Intelligence, La Union Provincial Drug Enforcement Unit, second La Union Provincial Mobile Force Company, kontra iti suspect ang nagresultante pa nakarestar na. Naalaro dagiti maganag ebidensya kabayatan ti operation. Ti drug evidence, nasurok kumurang 2 gramo iti mapapata siya mo, ang nagatadan ti 13,600 pesos kan may palaon iti dua kahit yung transparent plastic sachets. Ada gito'y kat naala kan nagatang iti mismo ngaymot iti suspect. Nagiti ng drug evidence, may isa 1,000 pesos, kan may isang cream wallet, may isang Honda Click motorsiklo version 3125, ada iti tulbak na kan awan iti plate number na. Na-inventaryo na gito'y kas ebidensya, tinatang oras kan kanito, babaan ti presensya iti suspect kan dagiti mandato tilintag akas witness. Para tinamdamag agsapa, Ronald Ocoyo yon Tira, Fast News. Thank you, partner Ronald. Kadagitang damdamag. Agtultuloy pa lang, ti pa nakaidandanon, kada kayo, ti detalye, dagiti damdamag, dito itirad pas damdamag agsapa. Personal nga imatunan kinainget nga monitor ti Land Transportation, Franchising and Regulatory Board, uno LTFRB, babaeng kini Chairman Attorney Bigor Mendoza II, ti may kadwa nga aldaw, ti panakipatungpal ti fuel subsidy program kadagiti taxi drivers nga saan nga nairaman iti napalabas nga listaan. Iti mensahe ni Regional Chairman ti Manila Taxi and Regional Association wenno Mantra Samuel Ramos nang yibkas daytoy ti panagyaman na ti serbisyo nga ipapay ti ahensya kadagiti taxi drivers. Nasurok nga sangaribo nga taxi drivers ti nakaawat ti fuel subsidy. Kaya nagiwarwaras pa lang ti LTFRB ti tulong babayan ti LTO Central Office Activity Center tapno masigurado nga may kan amin nga kwalipikado nga benepisyaryo ti maitutup at tulong. Kabayatan na, impakamo ti Department of Energy nga agtartaraitan ti 5 nga renewable energy project nga makaipay ti kanayunan nga supply ti kuryente iti Pagilian. Sigon kin ni Energy Secretary Sharon Garin, daytoy ti mangkisay ti epekto iti Pagilian. Ti agbaliw-baliw nga presyo ti imported nga fuel, bayat a may tandudo tinadaldalos ken nataltalged nga sistema ti kuryente. May nagtidaytoy ti napagtipon nga kapasidad da ket 128.9 megawatts nga paset ti target da nga mangragpat iti 25 nga renewable energy storage projects sakbay ti panaggibos ti bulan. Dagiti baro nga nalukatan nga pasilidad ket may raman dagiti proyekto ti solar ken biomass ti Hermosa, iti TAP, Cordon ken Arayat. Ti Energy Department katadaan iti dagop nga 1,741 megawatts kas target para ti daytoy nga Abril. Adda dadumapay nga nabati a proyekto ti maudi nga tukad ti integration. Kabayatan na sa bali pa nga live report, talawatin tayo, manipod tirwar. Partner Nick, naimbaga bigat mo partner, go ahead. Yes, thank you very much sa partner Gary. Dato'y napasabak nga vehicular traffic incident iti National Highway, Barangay San Rafael, San Esteban, Ilocosur. Karaman dito itagtawon 50 kitinem, nasawaan ba sa Kamanalon, when former seafarer, dito itadaan ti driver's license, kag mareho kan residente, iti Barangay Quireno, San Esteban, Ilocosur, minaniho na si Maisa nga Honda Civic Sedan. Dahito itadaan ti plate number nga AVA 6098. Kaya karaman dito iti Maisa nga agtawon 51. Dahito iti Maisa nga welder. Kaya nadaan dito iti driver's license nga maneho. Minaniho na ti Maisa nga red Honda Click 155 motorcycle. Adaan ti plate number nga C437QG. Dahito itadaan ti co-rider nga agtawon ti 41. Nasawaan parehas na gitoy. Residente ti Barangay San Quintin, Muno San Joaquin, Mabalacat, Pampanga. Mabasar ti police report, parayro dat insidente, dahito na nakabag kamulalugan, dahito tagpapagatan na direksyon, dahito naggandat na U-turn.
nga proceed iti northbound mupay kasta kabayatan iti proses na kaya dadung parbaten dinung parbaten dati may kadwalugan nga dati iti agpapagatan na direksyon arason dati driver ti may kadwalugan kat napukaw ti control ti handlebar ket dati ti na-cross inti dati kalsada iti surface ti kalsada ti resulta no dati driver ket dati co-rider ket dati may kadwalugan ket dagito ti naglakam iti multiple injuries ti co-rider ket dati ti nangi-complain iti nakigkanawag nga lupuna iginto dati driver ti ken okupantes ti munalugang dagito ti sa nga nasaktan amin nga dati karabang nga lugang ket dagito iti nepan iti ISD uno dagiti karabang nga drivers ket nepan iti ISDH narbakan ni Lucosor para ti medical treatment ken examination parehas ti katulugan ti dadaan iti dadael iti sampay nga mo iti datat iti panakaestimarda para iti damdamag agsapa Nick Baruga ti Redpas News. Thank you, partner Nick. Iti dayta nga live report. Agtultuloy pa lang ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy tirad pas damdamag agsapa. Pinainget ti Philippine National Police iti agdangda nga mangbantay kadagiti komunidad ti entero nga pagilian. Daytoy ket tapno malapdan iti panag-baliw-baliw ti taktika dagiti rebelde nga panangparigta kadagiti miyembruda kalpasan ti panag-raira iti inkwentro ti Tabuso Negros Occidental ED napan nga lawas. Sigon kini PNP Chief Police General Jose Melencio Nartates Jr. nainget nga bantayan da ti garaw dagiti rebelde nang runa dagiti kameng ti vulnerable sector. Malagip nga sa 19 nga kameng ti NPA pakiramanan ti dua nga PhilAm tinatay tinasong encounter kastamit da UP Student Councilor Alaysa Alano ken abogado RJ Nicole Lidesma. May nagtiretoy binili ni Nartates dagiti aming nga police units iti Negros Island nga paingiten ti presensyada ng runa kadagiti lugar nga daan ti dakkel apangta iti peggad. Intuding ni Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. Dagiti may naig nga unit ti Department of Agriculture nga mangisagana iti worst case scenario gapud ti pangta ti panagsubli ti El Nino phenomenon ita nga tawen. Particular ti panang monitor ti Masagana Rice Industry Development Program ken ti Philippine Rice Research Institute wenno PhilRice ti epekto daytoy iti lokal nga sektor ti bagas nang runa ti posibilidad ti moderate to strong wenno uray super nga El Nino. Sigun iti datos ti Pag-asa adda 92% nga posibilidad ti El Nino episode base ti ENSO Outlook. Nagtultuloy ti Nabara ken kinakurang ti tudo manamnamang bumasit ti produksyon ti pagay ti pagilyan. Original nga panang matmat 20.28 milyon nga metriko tonelada, adjusted production ti 18.6 metric tons saging gana ti 18.8 metric tons. No agtultuloy ti nangato nga presyo ti krudo ken abono agraman ti tikag. Gapu ti posible nga panagbaba ti apit manamnamang umadoy iti kasapulan nga panagangkat ti bagas. Manipod ti 4 million metric tons aging gana ti 4.8 million metric tons tapno mataginayon ti umdas nga buffer stock ti pagilyan. No maksayan ti panakaddael ti panagbiag dagiti mannalon ken ekonomiya. Imbilin ni Presidente Secretary Chu Laurel dagiti sumaganad. Optimized irrigation, panakilangan ti National Irrigation Administration para tumno nga panakailatang ti padanom. Solar-powered irrigation, panangpapartak ti panakaiwaras dagiti solar-powered irrigation system, tapno maksayan ti gastos iti krudo ken kuryente. Crop shifting, panangparigta kadagiti mannalon nga umuna ngagmula kadagiti apit nga babasit ti kasapulan ti danom, kas ti mangga kadagiti lugar nga daan ti nakaro nga tikag. Estratehiya ti panagmula, panangrepisar ti planting calendar nga naibasar kadagiti projection ti tudo ti Pag-asa. Malaksid iti klema kitkitain pa iti DA ti epekto ti tensyon iti Middle East nga nang ipangato ti presyo ti abono ken petrolyo. Ti bulan ti Mayo ginggana ti Hunyo ket maibilang nga peak ti panagsagana ti daga no sanino ti kapigsan ti panagusar ti gasolina para kadagiti traktora ken ramit ti talon.
Dagiti nga dangket paset ti direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. tapno masigurado ti seguridad ti tarawon ti pagilian ti baet ti agbaliw-baliw nga klima ken pangta iti sangalubungan a merkado. Iti verse of the day tayo, iti daytoy nga agsapa. Naadaw daytoy ti Jeremiah chapter 1 verse 19. They will fight against you, but they will not overcome you, for I am with you to deliver you. God thwarts the devil's plan every day. Jeremiah chapter 1 verse 19. Dahil tangaruden, tinakadagop-dagopan, dagiti damdamag, ngayon kamindanon, kada kayo, ti daytoy ngagsapa. Kadwa tayo nga pumakada, ti 693, Radyo Tirad Pas ni partner Alex Molina. Iti DCTV Digital TV, at darita ni Jomari Habab. Dagiti damdamag, ngayon kamindanon, kada kayo, manipon nga mismo ti newsroom, ti TPN, ken DCTP. Dahito anak, gayem, ken kapsatyo, Jerry Gabaon, mga kaibigan, introbigat, isumat lang nga oras, isumat lang nga estasyon, ti radyo, ken telebisyon. Dumanong kami tumanen, kadagiti na dayo nga pagtaingan nyo, babae ni ti, Tirad Pas, damdamag, agsapa.